Bonswar, i fer mwan en gran plezir pour rezwenn ou pour sa fwa si nou bilten nouvel an Kreol. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. SBC pe progranmen pour fer de deba prezidansyel e en deba vis prezidansyel pour premye fwa pour eleksyon lannen prosenn. Plis ki 25 manm egzekitif dan plizyer lorganizasyon pe partisip dan dezyenm group progranm bann dirizan. Hilton Seychelles i organiz en lafwar lanplwa pour bann zenn e nenport endividi ki ti a kontan en karyer dan zot letablisman. Bann dimoun ki pe travay e bann ki nouvo konman obzervater lo bann bato ki lapes dan lanmer Sesel pe aprann plis lo zot travay pour anmas lenformasyon lo sa bann bato lapes. Diferan lazans enplike dan rediksyon risk ek dezas pe zwenn pour 3 zour pour fer en legzersis similasyon dan lasal pour teste zot kapasite pour reazir dan levantyalite ki annan en dezas, dan sa ka linondasyon koze par gro lapli. E dan en pa istorik, Grann Bretagne i finalman aksepte pour donn Moris souverennte lo bann zil Chagos. Nou vwar bann detay aprezan. Ozordi, parey nou'n fek dir, i en zour istorik pour bann Chagosyen ki Moris, oubyen menm bann desandan Chagosyen isi Sesel e bann ki viv dan lezot landrwa tel ki Grann Bretagne. An 2006, ti annan Seselwa lorizin Chagosyen ki ti ganny sans vizit zil zot zanset dan sa larsipel. Dan sa lakor ant Moris ek Lonn, gouvernman Britanik in renons tou son lotorite lo bann zil larsipel Chagos, e sa i enkli Diego Garcia. Apre 59 an, Moris pou alors repran kontrol total larsipel Chagos apre ki'n siny en trete avek Grann Bretagne. I osi annan plan pour kree lenfrastriktir neseser pour ed bann Chagosyen retourn se zot. Nou pou annan plis detay lo sa size en pe pli tar dan bilten. SBC in anons dat ki i pe propoze pour fer deba prezidansyel an direk pour eleksyon lannen prosenn. Pour premye fwa, i pou osi entrodwir en deba vis prezidansyel ki pou osi an direk. SBC in fer sa lanons apre ki Lasanble Nasyonal ti aprouv 11yenm lamannman dan Konstitisyon yer, ki enkli provizyon pour en dat fiks pour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal. Dapre sa lamannman dan Konstitisyon ki Lasanble Nasyonal in aprouve, eleksyon prezidansyel pou fer 5 semenn avan manda sa prezidan i terminen. E pour eleksyon lannen prosenn, sa i pou tonm le 27 Septanm. E SBC pe propoze pour fer de tour deba prezidansyel e enn deba vis prezidansyel. Premye tour deba prezidansyel in progranmen pour Vandredi 5 Septanm lannen prosenn e dezyenm pour 2 semenn apre, Vandredi 19 Septanm. Dan sa semenn ant le 5 ek le 19, pou annan deba vis prezidansyel ki'n progranmen pour Vandredi le 12 Septanm. SBC pou anvoy lenvitasyon pour tou kandida prezidansyel ek vis prezidansyel apre dat nominasyon lannen prosenn. I azoute ki bi sa deba i pou permet bann kandida prezant zot bann polisi, stratezi e defi, koumsa voter a ganny byen enformen. I pour sa rezon ki manm piblik ti ganny demande an 2020 pour anvoy kestyon, e plizyer dimoun ti ganny swazir pour dan lodyans ler deba ti fer. SBC in osi konfirmen ki format ki pou adopte pour tou le trwa deba pou parey sa ki ti servi an 2020, letan sa deba prezidansyel ti fer pour premye fwa. I pou donn plis detay lo format, prosedir ek lezot lenformasyon pli tar. Sesel ek Emirat Arab Ini in lans dezyenm group progranm dirizan egzekitif. Sa ti pandan en seremoni kot lotel Savoy Beau Vallon bomaten, dan prezans Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif e plizyer minis. Sa progranm i ekspekte ekip bann dirizan egzekitif avek plis bagaz pour deservi servis piblik dan en fason pli inovativ e apropriye. Pour sa enn group, i annan 29 partisipan. Pour sa enn progranm sa lannen, i annan plis partisipan ki lannen pase, i annan 29 manm sorti dan diferan lorganizasyon, tel ki Lafors Defans, Departman Imigrasyon ek Leta Sivil e Lazans Lantrepriz Sesel, ki pe partisip dan dezyenm group progranm dirizan egzekitif ki'n konmanse ozordi. Mon pe ekspekte ki alafen sa training, mon kapab ganny ekipe avek bann nouvo skills, avek bann nouvo leksperyans ki pou ed mwan avek mon lorganizasyon pour nou kapab asiste sekter biznis, pour zot come up avek bann lide pli inovatif lo ki mannyer nou pou kapab ede pour transform lekonomi pei e fer li bouz pli vit. Bi sa progranm se pour donn bann dirizan egzekitif plis zouti e kapasite pour deservi manm piblik, tel ki nouvo polisi, lide stratezik e analitik. This is a 5-month program with six modules. We're covering more than nine work streams, such as government accelerator, government services, urban planning, and so on. One key area that we want to announce very soon is the establishment of world-class centers to provide services and products to the nation here in the Seychelles with our partners in the government. So we look forward to major success stories in the nearest future. Lo son kote, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan i dir ki i swete ki atraver sa progranm, bann dirizan egzekitif a kapab transform zot landrwa travay, osi byen ki bann dimoun dan zot lorganizasyon, pour fer sir ki manm piblik i ganny en servis pli apropriye. Lekspektasyon se ki sa bann dimoun ki dan bann pozisyon responsab, ki pran desizyon, zot ava kapab ganny en lot apersi lo bann lekspektasyon ki annan lo zot, ki mannyer premyerman pour kominik avek dimoun, ki mannyer pour pran desizyon, e ki mannyer nou pa la pour nou trenn nou lipye, me pour nou egzekite, afen ki letan dimoun i vin rod en servis, zot resevwar sa servis. E non selman ki bann lenstans kot zot pa kalifye petet, me ki omwen zot ava ganny gidans lo kwa ki zot bezwen fer. Akoz parfwa, nek zis dimoun i ganny dir non. Me akoz ki nou pa dir ek en dimoun, sa fwa si i non pour tel, tel, tel rezon. E alor, si ou fer sa, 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 then ou ava kapab tourn sa non an en wi. Me leadership i osi about pran desizyon. Dimoun i bezwen, letan ou en leader, ou bezwen kapab mazin vit pour ou konnen dan ki direksyon ki ou pou ale, parski i annan en kantite desizyon ki ou bezwen pran. Sa progranm ti ofisyelman ouver lannen pase an Oktob. Lannen prosenn, zot ekspekte fer ankor en progranm parey. Bann ansenyan ki'n fer plizyer lannen dan ledikasyon in ganny onore dan en seremoni ozordi. Ti annan prezantasyon pri ek sertifika avek bann ansenyan ki'n dan sistenm ledikasyon pandan sa dernyen 25 an e bann ansenyan ki pe pran zot retret. Ti osi annan pri e sertifika an siny rekonesans e lapresyasyon pour Madanm Delcianne Cushen ki'n dedye 43 an son lavi dan lansennyman. Se Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, Premye Dam Linda Ramkalawan e Minis pour Ledikasyon Dokter Justin Valentin ki ti prezant Madanm Cushen avek son pri ki ti enkli en pri larzan ki Minister Ledikasyon in finanse. Nou pou annan plis detay lo sa seremoni dan nou prosen bilten. Touzour pour fer avek lazournen bann ansenyan, dan son mesaz alokazyon lazournen bann ansenyan ozordi, dirizan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir ki son parti i formelman defann bann polisi ki donn priyorite ledikasyon e anmenmtan i donn en sipor ferm bann ansenyan. Mesaz Dokter Herminie i kontinyen an dizan ki i rekonnet ki bann ansenyan i pilye nou sistenm edikasyonnel e US i determinen pour fer sir ki zot resevwar en konpansasyon ekitab e ki zot ganny akse avek devlopman profesyonnel, ki zot travay dan en lanvironnman ki sen e kot zot ganny sipor. Mesaz dirizan US i promet ki zot pou pouse pour bann polisi ki met ledikasyon o sant nou bann kominote e sanpyonn en lavenir kot bann ansenyan i ganny ek zouti ki zot bezwen pour reisi. Zenn e piblik an zeneral in ganny sans pour konn plis lo diferan loportinite travay ki bann lotel Hilton isi Sesel i annan pour ofer. Sa ti dan en lafwar lanplwa ki'n fer ozordi kot Mize Nasyonal bomaten. Bi sa lafwar se pour vizyelman partaz bann loportinite travay ki annan dan lendistri tourizm, espesyalman dan letablisman lotel Hilton. Sa lafwar ti konmans anviron 10 er bomaten e terminen apremidi. En zarden ranpli avek plizyer montaz byen enteresan, ti lafason ki lotel Hilton Sesel ti pe montre bann diferan loportinite lanplwa ki zot annan pour ofer. Sa bann montaz ti pe montre bann etidyan e piblik ki lotelri i pa selman zis servi kliyan, me ki zot annan plizyer departman ki pe ofer bokou plis. Ozordi bi prensipal sa Careers Fair i pour nou showcase en pti pe, pour montre bann students en pti pe kwa ki nou ofer dan hospitality e dan tou le sis lotel, akoz i annan diferan konsep, kwa ki zot ekspekte war in terms of operations department dan tou le sis lotel Hilton. E parey ki ou'n war, konman ou pe antre dan museum kot nou Careers Fair, ou pou war en lili ki'n byen organize, byen set up. Nou annan housekeeping, nou annan diferan departman, nou annan engineering, nou annan IT, nou annan purchasing, sales and marketing, e eventually nou annan kitchen, nou annan F&B, sa bann departman ki dan lespri bann zenn, sa ki ou vin fer dan hospitality, be selman nou anmenn en lot lapse ki i pa zis servi kwi manze, be nou annan bann lezot departman osi. Prezan dan sa lafwar ozordi ti en gran nonm etidyan. Serten ti avek zot ansenyan. An plis ki sa, ti annan osi partisipasyon etidyan sorti dan plizyer pos segonder ki ti'n montre lentere lo sa ki lotel ti annan pour ofer. Ozordi mon'n desann akoz mwan mon enterese, toultan mon'n enterese pour mon travay lotel. E mwan ozordi mon kapab donn mwan en lot pwennvi lo en lot kalite travay, si mon pa kontan sa enn, mon kapab ganny en lot. Mon kapab ganny en pti varyete kanmenm. Pour le moman ki ou pe fer kot SIT? Mon pe fer motor vehicle mechanic, mon dezyenm lannen la. E mon anvi fer ankor en lannen ankor, zis pour mon kapab ganny pour vin enzenyer. E pour lotel, toultan mon ti war mwan, mon kontan pour lanvironnman tou, pour kapab travay konman enzenyer. Bann sistenm ki bann in met an plas, lo kote parey bann laponp, keksoz i vreman avanse, i vreman lo standar. Ruth Bonte, ki'n en travayer Hilton Sesel pour sa dernyen 7 an, i rakont son parkour dan lotelri e osi partaz lafyerte i annan konman en madanm pour okip sa pos, vi ki lamazorite fwa sa pos i ganny okipe par bann zonm. So, mon annan 7 an depi ler mon pe travay avek Hilton. Mon'n konmans mon parkour konman en assistant manager for the first 4 years. Apre, the rest of the years, mon'n ganny promoted to be IT manager. Mon currently pe ansarz de lotel, DoubleTree Allamanda, apre Hilton Northolme. Mon very proud pour fer sa louvraz firstly akoz i en louvraz ki tandans se ki bann msye ki fer. So, dan sa kote la, mon kontan ki mon pe empower bann female osi pour join sa industry. En ta progresyon ki ou kapab fer. So, mon ankouraz zot pour seye akoz IT i en departman ki very vague. So, i annan en ta progression dan nenport kwa ki ou anvi fer. Nou fer en pe dan tou, nou fer networking, nou fer software, nou introduce bann nouvo application. So, i annan sa progresyon ki ou kapab fer. So, mon ankouraz bann zenn ki deside pran en parkour ladan, join, it's very interesting. E shout out pour bann fi osi tou, i en departman ki pou very nice pour zot join. Sa lafwar karyer i pa en keksoz nouvo ki sa lotel i ofer e zot ekspekte fer li ankor. Bann dimoun ki pe travay e bann ki nouvo konman obzervater lo bann bato ki lapes dan lanmer Sesel pe ganny sans ogmant zot konesans lo zot fason travay. Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, in zwenn avek sa bann partisipan ki sorti dan Lakademi Maritim, Liniversite Sesel, parmi lezot, pour donn zot en pli bon apersi lo sa kalite louvraz. Sa formasyon pe fer par en byolozis kot Lotorite Lapes SFA. Sa 13 obzervater, sakenn avek zot nivo leksperyans, pe ganny sans aprofondi zot konesans konman en obzervater. Dan en rankont avek zot, Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, in demann bann partisipan pour fer sa ki zot pe fer vin en profesyon e donn li son lenportans. I annan en lavenir, i annan en perspektiv ladan. I pa zis en tyake sa. Bann bato lapes ton endistriyel, bann tonye sener, zot anvi obzervater abor. Obzervater i pa en gard li. I pa en gard ki pe vin vey sa bann dimoun. Obzervater i en dimoun enportan ki donn latransparans e ki donn kredibilite sa lapes. Sa bann obzervater i bezwen fer sir ki zot kolekte otan lenformasyon, setadir data, kot parmi zot regard lakantite bycatch, lespes ilegal, kota, parmi plizyer. E pour fer sir ki sa bann nouvo obzervater e bann ki deza la i aprann e reste azour avek tou sa ki pe pase, Lotorite Lapes Sesel, SFA, pe fer en kour en semenn pour sa group travayer. Angelique Sanders fek konmans travay konman en obzervater lo bato lapes. Mon'n fek al en trip, like, en mwan pase. In fer zis pour apepre en mwan osi tou. E mon ti napa telman training a se moman. Zot ti'n fini montre mwan bann fundamentals ki mon ti pou bezwen. Zot in deside sa vreman, e mon'n aksepte. E an zeneral, en obzervater i, obviously, i al lo bato, me selman ler i lo bato la, i plis a kolekte data. Prezan sa data la, i ed SFA avek son bann fisheries management schemes and whatnot. E osi bann kalite data i ase senp. I plis ki akoz ou bezwen repet li, apre an plis i annan sa ou pa konnen kwa ki pou arive osi tou. So yeah, so basically sa data ki nou kolekte i plis pour fer avek ton, so pa ki zot anmase, me plis sa bann keksoz ki zot large, bann keksoz ki SFA pa war ler i lo bato. Dan en lazournen, ou kapab pa fer tro bokou, me selman ler i letan pour lapes, la i kot ou bann louvraz i pou vreman intense. E osi ou bezwen fer sir ki ou pa dan semen bann mariners, konmsi bann dimoun lo bato, akoz ou bezwen la ou, me selman ou bezwen les zot fer zot travay ki mannyer zot ti pou toultan fer. E pour fer sir ki sa bann nouvo obzervater e bann ki deza la i aprann e reste azour avek tou sa ki pe pase, Lotorite Lapes Sesel, SFA, pe fer en kour en semenn pour sa group travayer. Zot travay se, an fen kont, se pour zot koze, e ki mannyer pour koze, pour koze atraver zot rapor. OK? Zot bann statistik ki zot in pran, ki pou montre, e bann propriyeter i anvi war ki zot pe montre pour dir lapes in ganny fer dan en fason prop. Me selman, mwan, mon annan konfyans pour dir sa bann dimoun ki nou pe travay avek, zot pe travay dan en fason responsab. E nou konnen pour dir si zot pa travay dan en fason responsab, zot pou ganny problenm. Sa sesyon formasyon pe kordinen par byolozis Alex Salgado. After the training course, we are supposed to go to the vessels and they are going to get embarked for one month or one trip or two trips to work as observers. Serten bann partisipan i sorti Lakademi Maritim, Liniversite Sesel, parmi lezot. Diferan lazans enplike dan rediksyon risk dezas pe zwenn pour 3 zour kot zot pe fer en legzersis similasyon dan lasal, koni konman tabletop exercise, pour teste zot kapasite pour reazir dan levantyalite ki i annan en dezas, dan sa ka linondasyon okazyonnen par gro lapli. Lobzektif sa legzersis se pour teste kapasite alert ki ganny donnen avan en dezas e bann lavertisman ki swiv pour asire ki ganny fer a tan e ki i efektiv ant bann akter e lenstitisyon enplike. Sa legzersis i enn bann aktivite anba proze ranforsman rezilyans e zestyon repons pandan dezas dan Losean Endyen, e se Linyon Eropeen ki pe finans sa proze e COE e Biro Nasyon Ini pe enplimante avek lezot partener. Se DRMD ki pe asir kordinasyon sa legzersis isi. I just want to assure you that the UN stands hand in hand with you in terms of ensuring that resilience is fully integrated in the development priorities of the country. I know Seychelles has just launched its national development plan. So we hope to see that in terms of the 5 years ahead, where the UN team has a 5-year plan to work with you, we are able to mobilize a lot of non-resident agencies as well. Most of you know that we have just WHO who is sitting here in Seychelles with you. But I want to assure you that there's over 23 UN agencies who have signed the cooperation framework, which defines a 5-year strategy to support Seychelles. Also through the Hydromet project, which is co-financed by France through our Agence Française du Développement and the European Union. Significant resources are also being mobilized to improve the weather forecasts and also their use by the authorities in charge of disaster management. And France has also recently, actually early this year, or yeah, at the end of the year and early January, provided expertise to identify landslide risk. It was a study by the BRGM from La Réunion. Well, I would therefore really like to encourage Seychelles to take full advantage of these opportunities by these various activities, initiatives, in order to rapidly improve the effectiveness of its early warning system and early action system. And I would also like to invite you to systematically promote complementarities, coordination, collaborations, and synergies between the various initiatives implemented in this sector in order to maximize the impact of this action for the benefit of Seychelles and its population. We are entering into the rainy season, and God forbid we have another event as we had last year. The slide sites are still highly vulnerable. Government has approved a budget for rehabilitation of the sites, but those cannot take place until after the rainy season. So it is opportune to have this tabletop exercise at this point in time because it falls perfectly at the right time just before the rainy season. So I will implore all of you to sort of really take this tabletop exercise seriously, because we might need to implement whatever we decide during this tabletop exercise in the next week or so. Bann lensidan vol i kontinyen arive dan pei e tou dernyerman in annan en logmantasyon dan bann loto ki ganny vole. Enn bann viktim, Christian Cesar, ki'n dekouver Mardi ki son loto ki ti'n park La Louise dan car park ki dimoun i servi pour al Chili Bar, oubyen dimoun ki reste dan zanmerant ki napa landrwa kot pour park zot loto i servi, in fer rapor sa vol avek lapolis e i santi ki lapolis pa pe fer nanryen pour ed li. Christian i dir ki i ti park son loto la dan sa landrwa le 13 Septanm, apre ki lapolis ti'n donn li permisyon pour anmenn son loto ki ti'n andomaze kot li. Son loto i en Hyundai 2013 avek nimero S24383. Christian i dir ki son loto ti ganny andomaze le 31 Out apre lensidan kot larme ti'n aret li dan zanmerant kot Katedral Immaculée Conception e pe harass li. Akoz ki larme ti pe harass ou? Mon ti annan rol, mon ti en zofisye Special Force dan larme. Prezan letan zot in war mwan, zot in aret mwan. Prezan zot in vin set zot, zot ti pe harass mwan, pe dir zot pou tap mwan, zot tap mwan ek tear gas, fer mwan toufe dan transpor. Mon bezwen lock mon lekor dan transpor. Letan mon lock mon lekor dan transpor, mon call santral. Mon dir zot mon bezwen lasistans akoz sa bann zofisye pe harass mwan. Prezan zot dir zot pe vini en pti kou. Mon la, mon la, mon la. Prezan ti annan en transpor kot car park Katedral ti pe sorti. Mon'n fer letour, mon'n vire, mon'n vin deryer li pour li sorti. Zot in avanse, in les li sorti. Prezan, letan mon pe espere menm, enn sa zofisye militer i sot lo mon vit transpor, i kraz laglas pasaze, apre i vir pistol lo mwan. Prezan letan enn son siperyer i get li, i bes son pistol, zot kontinyen tap mwan ek tear gas, fer mon toufe. E eski ou ti ou tousel dan loto a sa moman? Yes, mon ti mon tousel, me selman mon ti lo call avek mon partner. Pa ti kapab roul sa transpor, akoz ti domaze. Mon'n park la, akoz kot mon reste napa parking. Prezan letan mon vin la Mardi, mon vin sof masin akoz tou sa letan i fre, mon pa war transpor. Mon ti call gard, zot dir mwan koumsa zot pa pou kapab fer nanryen, akoz loto in fini ganny pran. Prezan mon'n call ankor, zot dir mwan koumsa desann son lannmen pour mon kapab vin donn statement. Mon'n ale, mon'n al donn statement son lannmen avek Serzan Esparon. Letan mon'n fini donn statement ek li, i dir mwan zot pou call mwan kot gard Mont Fleuri. Ozordi, mon'n ale, mon fer door to door, mon pas kot dan lakaz gete si i annan camera. Prezan mon'n enform zot zafer Tiliba avek Allied Builders. Zot dir koumsa CID pa la, zot pa pe kapab fer nanryen. Mon call santral, santral i dir i a take it up. Mon call kot biro Fonseca, biro Fonseca i dir koumsa i pou enform santral. Mon pa war akoz zot pa pe vin get scene landrwa pour gete ki'n arive. Akoz by the time ki zot pou vin la, mon transpor pou'n fini ganny scrap up, pe vann par bout. Ben, ki ou pe ekspekte la? Mon pe ekspekte ki en lanket i ganny fer en pe pli serye. Bann zofisye CID i kapab vin lo scene, obzerve, fer en case. Mon pe demande pour dimoun get dan ka lapolis, akoz lapolis pa pe respond pour call en dimoun ki dan bezwen. Zot pa ni vin lo scene, mon pe gete pour zot get ladan. Nou'n kontakte lapolis pour vwar ki zot pe fer dan sa ka, e zot portparol in dir nou ki zot okouran ki i annan en rapor ki sa transpor in prezimen ganny vole e zot in konmans en lanket dan sa ka. Plizyer manm ek siporter parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, ti rasanble an deor batiman Bibliotek Nasyonal ozordi ver midi edmi pour fer rapel lensidan ki ti arive le 3 Oktob 2006. Dirizan parti LDS, Prezidan Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, ti parmi bann ki ti'n rasanble lo peron Bibliotek Nasyonal pour tir en portre souvenir. Le 3 Oktob 2006 ti zour ki ti annan konfrontasyon avek lapolis apre ki bann manm lopozisyon sa letan SNP ti'n rasanble an deor batiman Bibliotek Nasyonal kot bann sesyon Lasanble Nasyonal ti fer sa letan. Zot ti sipoze siny en petisyon kont lamannman dan lalwa telekominikasyon ek broadcasting ki ti pou anpese ki en parti politik oubyen lorganizasyon relizye i annan drwa annan license pour en stasyon radyo. Swivan sa lensidan, gouvernman sa letan ti apwent en ziz sorti Irlann, Ziz Michael Reilly, pour fer en lanket endepandan pour etabli bann fe. E dan son rapor, Ziz Reilly ti endike ki Leta ti'n servi tro bokou lafors kont sa bann protestater e gouvernman ti bezwen pey konpansasyon bann viktim. ABSA i lans son trwazyenm laplikasyon apartir le 1er Oktob, e sa i apel MobiTap. Sa laplikasyon i fer li fasil pour bann marsan kapab resevwar peyman 24 lo 7. Avek lavansman teknolozi atraver lemonn, plizyer labank pe osi rod fason ki zot bann servis i kapab vin pli efikas atraver sistenm nimerik. Labank ABSA, enn parmi bann labank tre inovativ, i lans en lot laplikasyon apele MobiTap pour fasilit marsan pour resevwar peyman 24 lo 7. Murugan Pillay i donn nou plis leksplikasyon lo sa laplikasyon. Nou'n kapab lans en lot prodwi, which is MobiTap, fully digital product, kot ou kapab receive peyman on tap. So, ler nou pe dir tap, i vedir ou download sa app lo ou telefonn, it's on your Android phone actually. Currently, i zis lo Android, nou pa ankor live avek iOS, iOS is the next phase. So, ou download sa app, e pour ou kapab servi sa, ou bezwen en ABSA business customer. Ler mon dir en business customer, ou kapab en small business, ou kapab en large business, or medium size business. Si ou existing customer, ou vini, ou apply for this merchant ID. Basically, we need to your RM, ou fer en aplikasyon, kot nou, nou aktiv ou on the system, ler ou ganny aktiv, ou ganny OTP. So, nou pe koz sekirite. I vedir, nenport dimoun i kapab download sa app ozordi from the App Store, Absa Mobitap, i pa pou kapab servi si i pa en Absa customer. Si Absa customer, i ganny son OTP, then i activate son Mobitap. Ler in fini activate, from that day on, i kapab konmans receive payment. So basically, ou tap ou kart, ou met ou PIN, konmsi ou authenticate sa peyman, sa peyman i secure, then sa merchant i receive sa peyman. Once i receive, nou anmenn eleman fully green ladan. I vedir napa okenn papye ki involve. Ler i dir napa papye, napa resi ou pou gannyen. So either ou give sa merchant ou nimero telefonn, ouswa ou email address. So once ou met sa, i aksepte peyman, you will get an SMS, ouswa ou ganny en email ki dir ou, ou peyman i konfirmen. Pour sa merchant li, i pli fasil, i kapab get son statement online pour li reconcile son kont. Pour rezon sekirite, sak tranzaksyon ki ganny fer, kliyan pou bezwen met zot PIN pour sekiriz e aprouv sa tranzaksyon ki zot in fer. I vreman difisil pour mars ek en POS everywhere kot nou ale. Parey ler nou annan en event, parey nou annan en event ki pe happen an vil, en show, bann dimoun i vin met stall. Pa zis nouvo dimoun ki vin met stall, i annan dimoun ki annan existing business ki deza annan POS, ek nou pa sa menm POS ou kouran pour konekte isi laba. I kapab download sa app lo son telefonn, then at any point, kot i pe debout, i kapab receive payment. So we're making the life of our customer easier, bringing convenience. At any point, 24 by 7, you can accept payment. Sa ki nou pe esey dir avek Mobitap. E akoz nou anmenn sa, parey avan nou ti fer Spark. Spark Wallet osi i en solisyon kot dimoun i kapab receive payment. Ou kapab either through QR, ouswa ou kapab anvoy payment through mobile number. Again, si ou pa en business customer, ou fer install zis pour en zour, ou kapab receive payment, ou kapab annan en Spark Wallet, annan en personal account. Konpran? So, nou pe facilitate lavi nou customer, kot nou pe tir sa bout cash, physical cash kot involve, bring fully green, fully digital. E parey ou war, sekirite top notch lo la. So, tou keksoz ou bezwen met ou PIN. Labank Absa i dir ki zot pou annan lezot devlopman ki zot ankor pe travay lo la an se moman pour asire ki zot servis ki zot donnen i vin pli efikas. Grann Bretagne in anonse ki i pe sed souvrennte larsipel Chagos, sa group zil ki enkli Diego Garcia, pour aprezan revin teritwar Morisyen. Premye Minis Britanik ek Premye Minis Morisyen ti fer sa lanons dan en kominike konzwent ozordi. Zot in koz lo retourn bann zilwa dan zot larsipel, me zil Diego Garcia li menm pou kontinyen reste konman en baz militer Ameriken pour le moman. Dan en deklarasyon konzwent ozordi, Premye Minis Britanik e Premye Minis Morisyen ti anonse ki Grann Bretagne pou sed larsipel Chagos avek gouvernman Morisyen, 59 an apre ki sa larsipel ti ganny detase avek Moris pour fer plas pour en baz militer Ameriken lo zil prensipal Diego Garcia. Le de kote pou aprezan travay lo en trete pour finaliz sa desizyon. Zot dir zot pou fer sa o pli vit posib. Zot azoute ki sa trete pou adres bann fot ki'n ganny komet dan lepase e tou le de kote in donn zot langazman pour siport byennet bann Chagosyen. Grann Bretagne in osi dir i pou anons en plan finansman pour siport Moris. E sa i enkli peyman anyel e envestir dan lenfrastriktir Chagos. Moris pou osi kapab rekonmans en progranm pour retourn bann natif Chagos lo zot zil, me sa pa pou enkli Diego Garcia, ki pou reste en baz militer Ameriken. Grann Bretagne ti detas larsipel Chagos avek Moris an 1965. 3 an pli tar, Moris ti ganny lendepandans, me larsipel Chagos, ki osi enkli Diego Garcia, ti reste pour Grann Bretagne. Gouvernman Morisyen in toultan dir ki i ti ganny forse pour sed bann zil Chagos an retour pour li ganny lendepandans an 1968. E pandan sa letan, gouvernman Britanik ti'n fini negosye avek bann Ameriken pour permet zot enstal en baz militer lo Diego Garcia. Bonswar.